Nā, e toru rā e toe ana, kātahi ka tae petapeta atu te ao Māori ki Te Matatini otirā ki Pūtaringamotu ki roto o Tautahi. Nō te rohe o Te Tauihu o te waka, te kapa haka o Te Whatukura, ā, e harikoa ana rātou kei Te Waipounamu a Te Matatini i tēnei tau. Engari neke noa atu i tērā tō rātou harikoa ka tū Te Matatini ki tō rātou ake rohe, arā ki Te Tauihu hei te tau 2025. Kei Motueka i whakatū tā tātou kaikawe kōrero kapa haka, a Anzac Pikia i te rā nei. Kua tīmata te pōwhiri a Te Whatukura ki ngā kapa o te motu. Ki Te Waipounamu, ki Ōtautahi, ā, hei ngā tau 10 ka riro Te Matatini i te tauihu o te waka. Heoi anō, nei rā ngā āwangawanga o ngā iwi. Nā mātou ngā rangatahi i kī atu, pai, haramai Te Matatini ki te tauihu, ā, Nā te mea ka taea e te hunga ki konei te kite i ngā hua ka puta mai i ngā mahi a Tānerore, a Hinerēhia. Ko te aronga o te tū a Te Whatukura ki Te Matatini i tēnei tau, ko ngā tauhokohoko o ngā iwi tokowaru o Te Tauihu o te Waka ki te iwi o Ngāi Tahu. Mai i te tau 2000 kua tae atu te kapa haka o Te Whatukura ki ngā matatini. I ēti wā he mokemoke te haere hei kanohi mō tēnei takiwā o Te Tauihu o te Waka. Ētahi wā he tino mokemoke, ā, nā te mea ko mātou anake. Ā, engari i ngā tau o mua i hono pai mātou ki wā mātou whanaunga o Waitaha, o Te Puka a Māui i ō rātou wā. Kātahi anō te tira ka whakanui i tō rātou huritau ngahuru mā rua. Harikoa te ngākau, i tae mai ētahi o ngā kaihaka mai rā anō, ā, mōku, katahi anō au kia timata, nō reira, he huarahi pai tēnā. Nō ngā tōpito e whā o te ao ngā kaihaka, ētihi he Pākehā, ētihi o rātou nō ngā moutere. Ētahi o mātou kāore anō kia ako me pēhea te mahi kapa haka, engari kei te pīrangi rātou ki te haramai, Ki te ako. Mō te kapa he nui noa atu te kaupapa o te rōpū i tērā o te Matatini. Ki te mahi te mahi. Ako i ngā kupu, ako i ngā mea katoa, kia oti pai. Engari ko te whakawhanaungatanga, te noho tahi i waenganui i a rātou, ko ērā ngā mea tino nui rawa atu. Tērā tētahi o ngā tino whāinga o tēnei kapa, kia whāngai te reo me ōna tikanga ki te hunga rangatahi, ki ngā tamariki. Nā te mea ko rātou ngā rangatira mō āpōpō, ki te kore mātou e poipoi i a rātou, ka kore he kapa. Hei te Rāmere te kapa o Te Whatukura ka tū ki te paparewa o Tātāwhāinga hei kanohi mō te rohe whānui o Te Tauihu o te Waka. Anzac Pikia, Te Karere.